kita kasih daun bawang. Daun bawangnya kita sprinkle. Wow. Terakhir kita tusuk garpu. Slime Indomie kita jadi. Ini lucu banget guys. Apa yang aku makan? Kamu lucu banget. Apa kalian siap untuk maininnya? Kita mainin, kita tarik. Wow. Kita aduk semuanya. Wow. Oh my god, seru banget. Kita keluarin. Kita lihat ya jadi warna apa.